على سيدنا محمد نورك الساري ومدرك الجاري واجمعنا به في كل أطوارنا وعلى آله وصحبه يا نور. Yang kami hormati dan yang kami muliakan As-Sayyid Fadilatul Habib Lutfi bin Umar Barakbah selaku pimpinan Majlis Taklim Wirdul Kabir. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur beliau. Amin. Memberikan kesihatan kepada beliau. Amin. Memberikan rezeki, afiat dan barakah kepada beliau. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Dan yang kami hormati pula para habaib, para ustaz, para guru-guru agama yang mana kami tidak mampu menyebutkannya satu persatu, akan tetapi tidak mengurangi rasa hormat kami kepada mereka. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala telah mengundang diri kami dan diri kalian berkumpul di dalam suatu perkumpulan yang di mana di dalamnya melaksanakan haul, yang di mana di dalamnya membacakan qasidatul burdah, yang di mana di dalamnya membacakan ratib, yang di mana ini semua adalah perlakuan para salihin, yang di mana ada perkataan man tashabbahu fi qaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang menyerupai suatu kaum maka akan digolongkan bersama mereka. Mudah-mudahan dengan berkat amal yang ini kita bisa berkumpul dengan orang-orang saleh. Amin, amin, amin. Alamin. Sahibul hal Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf dilahirkan di kota Busuki, dan pada waktu kecil itu ayah beliau meninggal. Dikarenakan meninggal ini, maka beliau dijemput atau dititipkan oleh seorang syekh menuju kota Tarif Hadramaut. Di sana di Tarif, beliau bersama nenek beliau dan bersama paman-paman beliau. Siapa Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf? Beliau ini adalah seorang waliullah, seorang kutub yang di mana sungguh masyhur di Jawa Timur, di Gresik sana, namanya ini sudah terkenal di mana-mana. Beliau adalah salah satu murid Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Sahibul Ratib, Sahibul Maulid Simtud Durar. Yang tu Maulid Simtud Durar, tahu berat Allah. Beliau salah satu muridnya Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf. Pernah pada suatu hari Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi berkata kepada muridnya yang lain, wahai muridku, sungguh di dunia ini ada 3 Abu Bakar yang di mana derajatnya sungguhlah tinggi, yang di mana namanya ini sama, akan tetapi waktunya berbeda. Yang pertama adalah Al-Habib Abu Bakar Al-Adni bin Abdullah Al-Aidrus. Yang kedua yaitu Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Abbas. Yang ketiga yaitu Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf. Mudah-mudahan kita yang melaksanakan haul di sini, walaupun orangnya segini, mudah-mudahan kita mendapatkan nazrah dari Al-Habib Abu Bakar. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf mendapatkan kewalian yang sangat tinggi, tidaklah dengan berdiam diri. Tidak banyak orang yang menghasut beliau, mencaci beliau. Tidak sedikit hadir yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau ini di dalam manaqibnya, beliau berkhalwat atau beruzlah selama 15 tahun. Tidak keluar kamar, tidak keluar rumah, melainkan menghadapkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau keluar kenapa? Karena
ada bisyarah, ada isyarah, yang di mana isyarah ini dimintakan oleh Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsi, kubah hijau, salah satu guru beliau. Berkata, ini Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsi ini, wahai Abu Bakar, alhamdulillah engkau telah keluar dari khalwatmu. Sungguh aku 3 hari 3 malam tidak tidur, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya memberi isyarah agar keluar dari khalwatmu. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa yang menghidupkan sunnahku, maka dia mencintaiku, kata baginda Nabi Muhammad. Dan barang siapa yang mencintaiku, maka akan kelak bersamaku di surga. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banyak. Memakai peci sunnah daripada baginda Nabi Muhammad, memakai sarung sunnah baginda Nabi Muhammad, diniatkan untuk mengikuti aslaful salih. Maulid di sini berkumpul memuji nama baginda Nabi Muhammad, memuji nama baginda Rasul, tidak lain untuk menyenangkan hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang di mana Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi pernah berkata di dalam perkataannya, bayyinu wajhan nabiyukum bi salihi a'malikum, sedangkanlah wajah nabi kalian dengan amal-amal kalian. Mudah-mudahan dengan amal ini, mudah-mudahan dengan ratib yang kita baca, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tersenyum kepada kita. Amin. Ingatkah kita perjuangan baginda Nabi Muhammad, perjuangan baginda Rasulullah yang tiap harinya dicaci, dimaki, akan tetapi tidak pernah mundur satu langkah baginda Nabi Muhammad. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berdakwah di Taif, hijrah ke kota Taif, dilempari oleh batu, berdarah itu kening baginda Nabi Muhammad. Akan tetapi di saat darahnya mengalir, ditandai oleh baginda Nabi Muhammad. Bertanya para sahabat, dan sahabat itu bersama baginda Nabi Muhammad bertanya, ya Rasulullah, mengapa itu darah tidak kau izinkan ini darah meluncur ke bumi? Wahai sahabat, sungguh apabila ini darah turun ke bumi, maka akan hancur kota Taif. Dan pada itu malaikat penjaga gunung menawarkan kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, akankah melemparkan kedua gunung ini ke kota Taif? Tidak wahai malaikat, ini bukanlah ajaranku. Biarkan mereka sekarang telah melempariku, biarkan mereka sekarang mencaciku, biarkan mereka sekarang memakiku. Akan tetapi kelak keturunan mereka, akan anak cucu-cucu mereka yang akan menjadi pengikutku. Sungguh sayang baginda Nabi Muhammad kepada umatnya. Inilah sifat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam di saat sakaratul maut, baginda Nabi Muhammad tidak mengingat yang lain, akan tetapi mengingat ummati, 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 umatku, umatku, umatku. Siapakah yang dimaksud umat baginda Nabi Muhammad? Siapakah yang dimaksud umat yang di sini? Yang kelak akan mengebarkan, yang kelak akan mendirikan, yang kelak akan memperjuangkan panji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala,
Inilah ajaran yang dimana dipegang oleh Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Siddiq, yang mana ini ajaran beliau itu selalu bersabar di dalam dakwahnya, yang dimana Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Siddiq pernah kedatangan tamu di dalam rauhahnya, yaitu di dalam majlis taklim beliau, yaitu tamunya ini berasal dari Timur Tengah. Al-Habib Abu Bakar sudah tahu bahawa ini tamu tidak suka kepada beliau, maka beliau menyuruh, wahai tamu, engkau duduklah di sini di depan bersamaku. Namanya tamu dari jauh, dihormati oleh tamu, dan tamu pun duduk di situ di depan. Dan tatkala setelah pembacaan kitab, pembacaan maulid, ini menangis tak? Kamu tadi yang asalnya benci tadi menjadi menangis tatkala hendak selesai. Bertanya Habib Abu Bakar, kenapa ente? Langsung dijawab oleh tamu tadi, ya Habib, ampuni kami ya Habib. Kami qalil adab kepada sampean ya Habib. Ternyata kau adalah orang yang besar ya Habib, orang yang memiliki kemuliaan kepada Allah, orang yang memiliki kemuliaan di sisi baginda Nabi Muhammad. Bertanya Al-Habib Abu Bakar, apa yang kamu lihat ketika sedang rauhah tadi? Sungguh aku melihat keramatmu ya Habib. Sungguh aku melihat suatu keajaiban ya Habib, yang dimana keajaiban ini tidak bisa dibicarakan oleh mulut ya Habib. Tersenyum Habib Abu Bakar. Mudah-mudahan kita semua diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari fitnah akhir zaman. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan barakah dari sahibul haul Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Siddiq, sahibul kursi. Mudah-mudahan kita bisa bersama berkumpul kepada beliau. Mudah-mudahan kita bisa berkumpul kepada Sayyidina Muhammad, yang perjuangan kita ini tidak ada apa-apanya. Akan tetapi mudah-mudahan usaha kita ini dihargai oleh baginda Rasul. Mudah-mudahan amal-amal kita ini bisa membanggakan Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad, yang mana surga sungguhlah indah. Akan tetapi apabila surga ini tidak ada baginda Nabi Muhammad, maka tidaklah lagi indah. Dicabut keindahan surga apabila tidak ada Sayyidina Muhammad. Nabi Muhammad yang kelak, di saat semua orang bingung, Nabi Muhammadlah yang memberikan syafaat. Nabi Muhammadlah yang kesana kesini memberi syafaat kepada orang-orang berdosa, kepada orang-orang yang sering melakukan maksiat. Sungguh sayang baginda Rasul, sungguh sayang baginda Nabi Muhammad. Ya Allah ya Rabb, bantu kami ya Allah, ringankan hati kami ya Allah, lapangkan dada kami ya Allah. Ampunilah kedua orang tua kami ya Allah, dunia wal akhirah ya Allah. Guru-guru kami ya Allah, yang telah wafat ya Allah, yang masih hidup ya Allah. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kiranya sampai sini saja isi ceramah kami. Apabila ada suatu kesalahan di dalam kosakata, tolong dimaafkan. Ala komiti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.